Ekitabo kya Daniyeli eshuura ya kabiri. Daniyeli okurootororera omugabe ekirooto. Omu mwaka gwa kabiri Nebukadeneeza aherize kuza aha ngoma, akaroota ebirooto, byamureetera kwemereza omutima, yaabura oturo. Atyo omugabe yaaragiira ku bamwetera abafumu, abahi b'engisha, abarogi n'Abakaludaaya ngu barootorore ebi arootsire. Batyo baija, bayemerera omu maisho g'omugabe. Yaabagira ati, Ndootsire ekirooto, ahabw'okwenda kukimanya kyandeetera kwemereza omutima. Batyo Abakaludaaya baagira omugabe bati, Karamaare, Nyakusinga! Gambira abairu baawe ekyo kirooto, tubone kukikushoboororera. Omugabe yaagarukamu Abakaludaaya ati, Eki ngamba tikihinduka, ku muraabe mutakindootororiire, mukanshoboororera amakuru gaakyo, nimwija kutemagurwa, n'amaka gaanyu gahindurwe orubungo. Kwonka ku muraakindootororere n'amakuru gaakyo, niinyija kubaha ebiconco n'ebihembo kandi n'ekitiinisa kingi. Mbwenu mpaho nimukinshoboororere amakuru gaakyo. Baamugarukamu obwa kabiri bati, Nyakusinga naagambira abairu be ekyo kirooto, naitwe nitwija kukimushoboororera. Omugabe yaabagarukamu ati, Nimmanyira kimwe ku murikwenda kumara omwanya gwa busha, ahakuba nimumanya ngu eki naagamba nikwo kiri. Ku muraabe mutandootororiire eki kirooto, hariho ekigambo kimwe kyonka eki ndikwija kubakora. Mugiire omu naama kumbeiha n'okugambira ebitahikire omu maisho gangye, okuhitsya obu ebintu biraahindukye. Mbwenu nimungambire eki ndootsire, mbone kumanya ku murikubaasa n'okunshoboororera amakuru gaakyo. Abakaludaaya baagarukamu omugabe bati, Tihariho muntu n'omwe omu nsi owaakubaasa kugambira omugabe ekyo kigambo, ahabw'okuba tihariho mugabe, nobu yaakuba mukuru kandi ow'amaani ata, Orabuurize omufumu weena, omurogi weena, nari Omukaludaaya weena ekigambo nk'ekyo. Eki omugabe arikubuuza kigumire, tihariho orikubaasa kukishoboororera omugabe kureka baaruhanga abatatuura mu bantu. Ekyo kyareetera omugabe kuguubwa kubi n'okugira ekiniga kingi, atyo yaaragiira kucwekyereza abanyabwengye b'omuri Babulooni boona. N'ahabw'ekyo ekiragiro kyashohozibwa kwita abanyabwengye boona, baasherura Daniyeli na bagyenzi be kubaita. Bwanyima Ariyoki omukuru w'abarinzi b'omugabe, owaagiire kwita abanyabwengye b'omuri Babulooni, ku yaahikire Daniyeli, Daniyeli yaamugarukisamu obwengye n'okwerinda, naagira ati, Ahabw'enki omugabe ashohoize ekiragiro ekirikushaarira kiti? Atyo Ariyoki yaakishoboororera Daniyeli. Ahonaaho Daniyeli yaaza ow'omugabe, yaamushaba kumuha obunaku obu araizireho kumushoboororera amakuru g'ekyo kirooto. Bwanyima Daniyeli yaataaha omu nju ye, yaabimanyisa bagyenzi be Hananiya, Mishaeli na Azariya, yaabagambira kushaba Ruhanga ow'omu iguru kubagirira embabazi, akabashuuruurira ekyo kigambo, ngu we na bagyenzi be barekye kucwekyerezibwa n'abandi banyabwengye b'omuri Babulooni. Ahonaaho ekyo kigambo kyashuuruurirwa Daniyeli nyekiro omu kworekwa. Daniyeli nikwo kusiima Ruhanga ow'omu iguru, naagira ati, Eiziina rya Ruhanga rihimbisibwe ebiro byona, ahabw'okuba obwengye n'obushoboorozi n'ebye. Niwe ahindura obunaku n'emyaka, Niwe aihaho abagabe akataho abandi, aha abanyabwengye obwengye, n'abarikwetegyereza abaha okumanya. Ashuuruura eby'ahare ebitarikumanywa, amanya ebiri omu mwirima, kandi n'omushana gutuura nawe. Ai Ruhanga wa baatatenkuru, ninkusiima, kandi ninkuhimbisa, ahabw'okuba wampa obwengye n'amaani, kandi hati wanshoboororera ebi twakushaba, ahakuba waatumanyisa eki omugabe arikufa. N'ahabw'ekyo Daniyeli yaaza owa Ariyoki, ou omugabe yaabaire aragiire kucwekyereza abanyabwengye b'omuri Babulooni, yaamugira ati, Otacwekyereza abanyabwengye b'omuri Babulooni, kureka ontware ow'omugabe, mushoboororere amakuru g'ekirooto. Atyo Ariyoki yaarahuka, yaatwara Daniyeli aha mugabe, yaamugira ati, Ndeebire omushaija omu Bayuda abaanyagirwe, orikubaasa kushoboororera omugabe ekirooto kye. Omugabe yaabuuza Daniyeli orikwetwa Beliteshaza ati, Iwe noobaasa kungambira eki ndootsire n'amakuru gaakyo? Daniyeli yaagarukamu omugabe ati, Omu banyabwengye, nari abarogi, nari abafumu, nobu haakuba omu barikuragura eby'enyonyoozi, tiharimu n'omwe orikubaasa kushoboororera omugabe ekitarikumanywa eki arikubuuza. Kureka hariho Ruhanga omu iguru oshuuruura ebitarikumanywa, kandi niwe amanyiise Omugabe Nebukadeneeza ebiribaho omu biro ebiriija. Ekirooto kyawe n'ebi oyorekirwe obyami aha kitanda kyawe nibyo ebi, Nyakusinga, ku obaire obyami aha kitanda kyawe, waizirwa ebiteekateeko by'ebiribaho omu biro ebiriija. Oshuuruura ebitarikumanywa niwe akumanyiise ebiribaho. Kandi nyowe ahabwangye timbishuururiirwe ahabw'okuba omunyabwengye okukira abandi boona, kureka ngu omugabe amanyisibwe amakuru gaabyo kandi amanye ebiteekateeko by'omu mutima gwe. Nyakusinga, ku ogiire kugira oti, waareeba ekishushani kihango. Ekyo kishushani rutaaba ekirikumurinkana kyarumbaara omu maisho gaawe, kandi okureebeka kwakyo kubaire nikutiinisa. Omutwe gw'ekyo kishushani gubaire guri ogw'ezaabu eshemeziibwe, ekifuba kyakyo n'emikono yaakyo biri eby'efeeza, enda yaakyo n'ebibero byakyo biri eby'emiringa, amaguru gaakyo gari ag'ekyoma, kandi ebigyere byakyo bibaire biri ekyoma n'eibumba. Ku obaire nookikyetegyereza, haatimbirayo eibaare eritahigwirwe muntu, ryateera ebigyere by'ekyo kishushani eby'ekyoma n'eibumba, ryabyatagura. Ahonaaho ekyoma, eibumba, emiringa, efeeza n'ezaabu byayatagurikira kimwe, byahinduka nk'omweziga gw'aha ihuuriro omu kyanda. Omuyaga gwabituntumura, waashusha oti haaba hataine kiriho. Kwonka eryo ibaare eryateera ekyo kishushani ryahinduka orushozi ruhango rwamara ensi yoona. Ekyo nikyo kirooto, mbwenu twaza kushoboororera omugabe amakuru gaakyo. Nyakusinga, Omugabe w'abagabe, ou Ruhanga w'omu iguru yaahaire obugabe, obushoboorozi, amaani n'ekitiinisa, kandi akakuha abaana b'abantu, enyamaishwa z'omu ishwa n'amahungu g'omu mwanya, akakugira omutegyeki waabyo byona, ahu bituura hoona, mbwenu niiwe ogwo mutwe gw'ezaabu. Ku orirugaho, haryaimuka obundi bugabe oburikukirwa obwawe, bwanyima hakurateho obundi bugabe bwa kashatu obw'omuringa, butegyekye ensi yoona. Kandi haryabaho obugabe bwa kana obugumire nk'ekyoma, ahabw'okuba ekyoma kyatagura ebintu byona, kibicwa obusaasingo. Nk'oku ekyoma kyatagura, nikwo n'obwo bugabe buryatagura obwo bwona, bukabucwa obusaasingo. Kandi nk'oku oreebire ebigyere n'enkumu zaabyo biri eibumba ry'omubumbi n'ekyoma, nikwo obwo bugabe buryebaganisamu. Kwonka omuribwo haryabamu okuguma kw'ekyoma, nk'oku oreebire ekyoma kijwangizemu eibumba. Kandi nk'oku enkumu z'ebigyere zibaire ziri ez'ekyoma kandi eibumba, nikwo n'obwo bugabe buriba, ekicweka kyabwo kiryaba ekigumire, n'ekindi kibe ekirikwatwa busha. Kandi nk'oku oreebire ekyoma kijwangire n'eibumba, nikwo barishwerana, bakajwanga, kwonka tibariguma hamwe, nk'oku ekyoma kitajwanga n'eibumba. Kandi omu busingye bw'abo bagabe Ruhanga w'omu iguru aryataho obundi bugabe, obutaricwekyerezibwa ebiro byona, kandi obutegyeki bwabwo tiburihungurwa rindi ihanga, Kureka buryayatagura obwo bugabe bwona, bubumareho, kandi bwo buryagumaho, nk'oku oreebire eibaare ryatimbire omu rushozi, ritahigwirwe muntu, rikacwanyagura ekyoma, emiringa, eibumba, efeeza n'ezaabu. Ruhanga omukuru ashuuruuriire omugabe ebiribaho bwanyima. Ekyo kirooto n'eky'amazima, n'amakuru gaakyo tigarikubangaanisibwa. Ahonaaho Omugabe Nebukaduneeza yaajuumara omu maisho ga Daniyeli, yaamuramya, yaaragiira ku bamutambira ebitambo, bakamwoterera obubaane. Yaagira Daniyeli ati, Buzimazima Ruhanga waanyu niwe Ruhanga Nyamuhanga, Mukama w'abagabe, kandi niwe ashuuruura ebitarikumanywa, ahabw'okuba obaasize kushuuruura eki ekitarikumanywa. Bwanyima omugabe yaaha Daniyeli ekitiinisa kingi n'ebiconco bingi bihango, yaamugira omutegyeki w'eishaza rya Babulooni ryona, n'okuba omureeberezi mukuru w'abanyabwengye b'omuri Babulooni boona. Kandi Daniyeli yaashaba omugabe, omugabe yaataho Seduraaka, Mesaaki na Abedeneego kureeberera eishaza rya Babulooni. Kwonka Daniyeli we yaaguma omu kikaari ky'omugabe.